Halo guys, ini aku ada rekomendasi lagi ya. Mesin giling daging ya guys ya. Kali ini dari merek Kim dengan tipe 32 corong stainless steel ya guys ya. Ini menggunakan engine penggerak di 5,5 HP ya guys ya. Serta menggunakan corong yang sudah stainless steel, jadi aman, tidak berkarat. Dengan material yang sangat tebal dan kokoh, ini sangat rekomendasi sekali ya guys.